Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. The Arakan Express News Media ttu arekkán hóbor publish goijjé. Rohingya refugee camp or maze dina onora añára bekkúne dekí, ARA hoódde no peaceful group íba loi edde ARSO party loi tará duni party r dormiyanor maze guli zalazali diyóre de asé, uggúa bekosúri Rohingya mari félaiye, aró sair zone bóle gáil óiye. Te mamela yiánore Bangladecor fulice de asé tahkik goríyore, ARA hoódde no peaceful group íbare usong goré de, Tupi Ayub, Ayub hoódde ítara de ar uggúa Mamun Nur. Ítara duni zonore gereftar goijjé mamela yián loiyóre en hoór. Toi camp or maze ítara duni party ye, ARA hoódde no peaceful group loi edde ARSO party loi bóle guli zalazali maramari diyé de ére uggúa manúic mori giyé goi, aró sair zon gáil óiye. Uggúa mori giyé de manúic ín de asé camp or uggúa bekosúri manúic eriya. Toi mamela yián loiyóre fulice de asé taráre tahkik gorí, Ayub hoódde ítara de Mamun Nur hoódde ítara duni zonore dóri félaiye en hoódde ekkán hóbor eriya. Yián camp or maze asó de Rohingya refugee ókkol onora beci beci gorí zaniba. Te yiánor mutalek arekkán tahkik goríyore hóbor yián sóiyi hoddúr, golot hoddúr, onora tahkik goríyore ekkán social media maze zana zo táke. Beci hoile beci Rohingya ókkolore perecani gorér de, refugee ókkolore, camp or maze hás gorí e group íne. Hér bútore ebbere name ziyó dhahait óilde, kúni óilde, Ayub, ar ARSA ttu de asé beimani munafiki gorí de aiccí de, Abu Anas, Abu Anas hoódde ítara hozzona. Ítarar fisé aró dhoóñr dhoóñr Rohingyar furan háin murubbi ókkolor háto asé. Inde mui ezzon no, fura Rohingya koume zano. Ítara camp or maze zedún kotala kotoli gorér bekkún ítara gorér de. Te ítarare dóri félaiye hoór, Ayub de ar uggúa Mamun Nur hoó. Ítara duni zonore dóri félaiye en hoór. Te yián onora hás gorí refugee ókkol onora tahkik goríyore ekkán goríyore só, tahkik sóiyi hóbor koume zani fare fán, ekkán koum cánti fán, itminan fán. Ei zalem inor zoriya hodún refugee maa boinor mozlum ókkol iín uddá ceinor sáte gúm zai no farer camp or maze. Dehór onora rait bon, rait din 24 gónta. Ítara zulum gorí aró noiya noiya party ókkolor nam diyóre party bana di iín no de manúic iín. Ítara party banai banai nam di diyóre zate koumore aijja foijjonto hondilla gorí zulum gorér camp or maze. Tóile manúic iínore ze tome dóijjo buli hoór, yián hóbor yián hámaká sóiyi hoddúr golot hoddúr fura koumottú zanon sa. Taáke koume ekkán cánti fán, itminan fán, dile ekkán cánti fán eriya. Te yar baade arekkán beci mane sinta lagedde, Bangladecor fulic fiyada hoódde hín de asé thiañ di foicá di besa za. Yar age fúna gele tará dóijje, foijje hoiyóre, Nobi Sinhare dóijjil, aró hare hare dóijjil. Inte thiañ dile de asé eri dibálla asté gorí hoóidde no fare, hín hóborot no uddá ane. Dóre diyan ane, eri di diyan, ere hóborot no ane. Étalla hoóidde manúic iín Ayub de Mamun Nur ítare dóijje hoódde yiánor maze onora zeddúr tahkik gorí faro, sóiyi hóbor gán koumore zanaiba, yar baade fura koumore hoóm de manúic iínore zeéne faro, ítara goijjé de, gorédde, iínor zulum híinor sáza ítara faban. Bangladecor hókumotor torfóttu onora bekkúne iínore tuli dóro. Fura kemp de tuli dóro. Kempor maze zina haram gorí félaiye de manúic iíne. Ítarar fisé aró zorutto asé manúic, iínore bekkúne dóra zouk. Ítarare maf diya no zaibo. Ítara goijjé de zulum híinor sáza no fa foijjonto koume ítarare maf no dibo. En hoiyóre onora refugee ókkol meherbani gorí tuli dóro duniyar muntu. Taáke e zalem ókkol iíne goijjé de sázar bodola ítara faban. Mog bagi ULA adde e party ye statement nelaiyóre, singanza nelaiyóre, de asé ítarar ahéri plan zennán accíl, Rohingyare loiyóre ki goríbo hoddé ziníc yián. Tará elan nama nelaiyóre, gore elan gorí hoói di félaiye. Añí goto hailla yó hoói di asé onoráre, ehón abbaró hoói di, taáke Rohingyar hás gorí murubbi zará asó, onorá etodin fán siyasotor maze, kóafor maze siyasot goijjíla de fán lagen. Hom se hom, ehón óile ekkána gorí seton óna báiyain, ó murubbi ókkol. Añí pablikore ar no hoiyúm. Rohingyar murubbi zará asó, siyasotor expert hoila duwa, hoçé giyé goi ya. Azime Tanzime ya hoçé giyé goi, Azime sáb, hoçé giyé goi, ono hoçé giyé goi. Mog bagir onor beradore ki hoiyé fúno ya. Fúno naraz no óiba, onore gail didde no. Ar zedún Mog bagire support goijjíla, imam maníla Arkanor zominor. Mogor plan, Mog bagir plan, ULA de, e party hoódde Mog dhahaiti inor plan, ítara etodin zuban hoóil de bana. Ehón direct statement tuliyóre, Ítarar akéri plan, Rohingyare ki goríbo hoóde ziníc yían duniyar muúntu aigiyé goi elan gorí dibálla. Ki hoiyé dé? 9 tarikor din ki hoiyé dé ítara? Arkanor zominor maze honó uggwá koumoré zodi Rohingya hoiyóre mataiyé dé óile, tar mani Rohingyare zodi Rohingya hoi mataiyé dé óile, manúic íbare zorimana gorá zaibo, bana sirif zorimana eddur no, sóktir sáñte zorimana gorá zaibo. Tar mani kotol gorí félaibo en oddír. Sóktir sáñte zorimana goríbo mani, taráttu Rohingyare kotol goitté de uggwá kura zogar aibó de no, no lage, buijjó né? Inore Rohingyare ze Rohingya hoi mataiyé dé, endilla zodi mataiyé dé óile, sóktir sáñte zorimana gorá zaibo, aiyé yó gorá zaibo. En hoiyóre ekbare elan gorí di félaiye. Yián óiye dé Mogor akéri plan. Yar age de bana Rohingya nai, añár decór maze wagaira wagaira hoitó de, Rohingyare Bengali hoi mataiyé dé. Ehón ítarar zettór maze Arkanore ítarar hátor maze kobza ógiyoi hon lager taráttu. Taráttu 14wán cóor zettór maze, town zettór maze kobza gorí faijje, baki tinnán de asé otometik tarar hátor maze ai zaiboi goi. Mogor hátor maze ítara yián kiyal gorí, Mogine átiyar bole taráttu tomar pawar giyé goi, hátiyar bole Arkanore añára kobza gorí félaiyi. Ehón añárar akéri plan zennán yián añára ekkuare elan gorí hoi di félaiyi nai hoiyóre. Ítara step ne loiyóre, e Rohingya decór maze nai. Rohingya hoiyóre zodi Rohingyare mataiyé dé óile, manúic íbare zorimana gorá zaibo aró sóktir sáñte. Fúinno né ebar? Ó Rohingya ókkol fúinno né? Ebar sual aiyédde Rohingya pablikor uore no, añí pablikore no hoiyum. Pablik wallahi lazim Rohingyar endilla gom pablik, endilla ettefak óde pablik, endilla buzái fare dé, buzor maze aní fare dé pablik oinno koumor bútore añí no dekí. Añí sirif dekí dé Rohingyare. Buzáile buzé Rohingya koumor pablik ókkole. Anfar ókkole ri, añárar dóilla zin jahil asé ítara hoó na. Jahil hoódde no né añárare? Anari hoódde no né, ki nam hoó? Azime Bocir tará añárare anari hoódde no né. Macallah, híine hona hoddúr foijjé hon óibo, digri hoóle hon óibo, hon kolejot foijjé hon óibo. Añárare anari hoódde no né. Ó expert hoilá de Rohingyar dase, siyasotor expert ókkol hoçé giyé goi? Onora ziín siyasot goijjó, híntu gúmot goijjíla de fálla, sóponot dekkíla de fálla ken? Ekkena homse hom seton ó na, Moge ki hoór fúno na? Onorar brother Moge? Onora Arkanor imam manódde Moge ki hoór fúno? Ítara zettór maze hátiyar bole Arkanore kobza gorí félaiye fán taráttu lager. Ítarar ahéri planor hotá yá hoói félaibo. Homse hom yó lekká seton ó na. Ehón lekká seton ó na. Ó Rohingyar murubbi ókkol, tuáñra nizore nize siyasot buzóiya, añára siyasotor expert, añára Rohingyar bañal, bañal ín, bañal ókkol ín kessú no zane. Sóna maincór fuain ókkol ín. Hosorattú neille de fuain, hoila de fua. Ítara siyasotor maze ki aiccíl, ítara ki buijjíl, ítara siyasotor hoddúr buijjíl, buzer. Ar tuáñra siyasotor expert óiyore, zin dase, ki hoitam, ki hoó fore de, nam ki diya fore de, añí nam uddá no dekí, rat dibolla onorare. Buzón né? Siyasotor expert óile de ítara koumor tacár elai de, sóna maincór fuain, hosorattú neille de maincór fuain, hoila de ítarare. Ítarar buzá hoddúr, tuáñrar buzá hoddúr, tuáñrar siyasot hoddúr, koumor siyasot hoddúr, bas. Koume fakka gorí buzí faijjé. Mokinor ahéri plan ki? Ine sirif edún gorédde militari hókumote yó, Moge yó. Ine gorédde sirif Rohingyare Arkanor zominottú hát duwai félaibolla. Ítarar ahéri plan íba. Átiyar dóijje de koum oinno oinno elakató asé, Bormar maze só. Ítara honódin endilla no gorér. Ítara ducmon bana sirif uggúa militari hókumot. Arkanor maze kiyólla? Mog bagi, ziín Mog bagi hoi boinné, AA party, ULA party, ín ódde militari hókumot banaiyé de. Oinno elakar ín militari hókumot no bana. Cing óite, Cing óite, Keyim Bein óite, hín militari hókumot banaiyé de no. Hás gorí Arkanor Mog bagi hínore militari hókumot banaiyé de. Ó Rohingyar siyasotdar ókkol, bekuf, ganda siyasotdar ókkol, onora hoi no faro niki? Arkanor Mogor party hínore militari hókumote banaiyé de, tuli diyé de, kiyólla hoi faro né? Sirif Rohingyare hótom goríbolla. Rohingyare hótom goríbolla e Mog bagi hínore militari hókumote banai diyé de. Aijja kutta zettór maze bol beci giyé goi, giróstor fit bad de. Buijjó né? Kuttattú zettór maze bol beci giyé goi, giróstore gá guwar de. Buijjó né? Militari hókumote tuli diyé de Mog bagi, Rohingyare hótom goríbolla. Hótom gorí félaiye Rohingyare. Zettór maze Rohingyare hótom gorí félaiye, yá hoódde moto torole laijjum. Militari hókumotor lagiyóre, yá militari hókumotor fit bad de, tuli diyé de, banaiyé de, bolaiyé de, hoódde militari hókumote. Ín no buzó niki tuáñra? Siyasotor expert hoódde no ni? Naki gúmor maze siyasot goró de no hono? Rohingyar expert kuwal de siyasot ínoré hoiddí. Tuáñra hoçé giyé goi? Mog bagir ahéri plan ya fúinno né? Aijjó ki Mog bagiré support goríba né? Koume buzí sintíyore koume uggúa banail de tonzim híbare tuáñra zeto dhoilla torika loiyóre tobá de borbad goríbolla sailá. Lekin hálikke tobá gorí no faro. Allaye ítarare aró mozbut, mozbut banaiyé. Tuáñrare English zubanor maze ki hoó de strong banaiyé. Eén hoilé ki beci buzíba falla. Mozbut gorí no buzíba falla. Tuáñra eto maze siyasot expert kor, elóm beci buijjó, strong beci eén hoó fare. Hotá buzó né? Añára English tilish no zani bái. Añára Rohingya zuban zani, dam di di, añára Rohingya zubanore, oinno zubanore añára dam no di. Añára nizor koumi zuban, añárar koumor ziba Rohingyar madori zuban asé, híbare añára dam di di. Buzó né? Oinno ginore añára ende duniyar lo mozin, duniyar asé solasol mozin añára hoi di, hínore añára dam no di. Zettór elómdar ói goi. Buzó né? Hínore añára dam no di. Añára Rohingyare añára dam di di. Hotá buzó né? Tuáñra Rohingya koumore dam no do de ba, elómdar beci hoilé de. Hé, siyasotdar beci hoilé de. Tuáñrar siyasot ya hoçé ki forot giyé né? Mogore brother hoiyóre de asé, Moge hók dibo. Hé, Bangladesh hókumote de asé, hícuttu hemayot goribo. Hé, Moge hókumot loibo, añára Mogore support gori zaiyum. Tuáñra support goijjá de Bangladeshor hókumot magi híba hídai ói. Yián tui háiyo gol, yián tui tuáñra asé zuta foijjé. Tui yián ehón military, tuáñrar Moge, tuáñrar brother ki hoiyé fúno? Rohingyare Rohingya hoi mataile zorimana goijjum. Soktir sáñte tuáñrare zorimana goijjum. Aró hotá asé né? Ahéri plan tará buzí no fare, yá uggúa háiye zutar bari. Tar baade yó tuáñra aijjó ki gúmor maze siyasot goródde né? Hotá wallahi lazim, hotá hoilé beci hoó fare né, Romzan loiyóre ar matite mara no hoór. Añí tuáñrare goto hailla fúnai félai hotá iín. Buijjó né? Mog bagi ókkole statement tuliyóre direct hoi di félai de, Arkanor zominor maze Rohingya hoiyóre zodi hono koumore manot dóile, matot dóile, manúic íbare zorimana gorá zaibo, aró zorimana endilla leçe feçe zorimana no. Soktir sáñte óite fare manúic íbare guli goribo. Kiyólla Mog bagi ínor hono ain kanun nai. Hotá buijjó né? Tóile ehón ki óibo? Ehón ki hoó? Ó Rohingyar murubbi ókkol, ehón ki hoó? Ehón tuáñrar plan, tuáñra zeto maze siyasotor expert buli hoó, nizore nize tuáñrar buza mozin ehón ki gora forer? Koumore kintu beggín búl ki dóro na. Háleke koumor ek dator buddí to tuáñrattú nai. Tuáñra nizore nize siyasot kuwala de. Koume duniyar beggín buziyóre, Mog bagir plan programore buziyóre koume ziyán gora fore yián koume goijjíl de. Koume goijjé de. Moidanor party, self defense goróiya party ba koume banaiyé de bazi ókkol. Aijjó kiyólla no buzóra? Ó Rohingyar murubbi ókkol, añí edún murubbi 100 hotuwa hoódde, añí edún hín añí dam no di. Añí hoggúa maincóre dam di diya. Nam dóri no hoór, fitna no óibo buli eri. Dekór, onorá hoi faro. Mog bagi zulum gorér din, tarár statement giyar maze, Facebook or maze, Twitter or maze tuli duniyare zanar de, aijja IIM ore de, Fortified Right ore de asé, tará, mani tuli diyé, Mog bagi ókkole de asé, añára koumore dusra moto zulum gorér, inore check gora zouk, in check gorér ó, tahkik gorér ó. Buijjó né? Añí murubbi hín loi muháte ó, bazi ókkol, Allaye tuáñrare toufik ata gori dók aró. Ei Mog bagir zalemore ahéri yián hoiyum de fura, zine Rohingyar hókolla buli ham gorór, duniyar community loi mili, ICC court ot, ICJ court ot, Argentina court ot, zin mamala ókkol uiththé, hín bekkún Rohingyar mamala. Rohingyar genocide or case aró. Onora hín rofúañti Min Aung Hlaing olla zendilla power intok goráiyo, Mog bagir Tumiya Nangito loi Mog bagir Teitang Gonsong zedún asé, in bekkúnolla onora ítarar hélaf abas tulo, ítarare, ítarallá yó power intok goró, ítarare yó genocide or case or asami bano bazi ókkol. Ine Rohingyare hono dino hók no dibo, asé de Rohingyar zaga zobin hín ó saf gori hári félaibo. Ítara clear gori hoi diye. Arkanor bútore hoggúa Rohingya asé de hínore hoiyé de, farattú zogói tuáñra. Tuáñrattú teile zaga unumai zairuwa, héçe 10 karar dóre tuáñrare zaga dibo de. Hínumai tuáñra bacá mari táiba, tuáñra hé duror kabil de. Tuáñra zomin iyanor, Arkanor zominor hókdar no. Tuáñra eçe tái fariba de, héndilla gori kutta kunta híba táiba de. Buijjó né? Tuáñra e decor girós boni hodin táito no dibo ítara. Ítara hoi dibo lage ekkubare. Buzón né? Buzir ehón atta báñgi maze. Goto hailla hoi di félaiye de, tuáñra zogói. Ítara zaga zominor maze hínore Mog Song ókkolore borbad gori di félaiye. Butidongor loi bade ya Sóbarang óite cúru gori, Mogri óite cúru gori, hénti Temmincó, Nekkandong, Olibofara, Fetoborfara, bade Badana, héndilla, aró zedún Rohingyar fara ókkol asé. Hín bekkúnottú Rohingyare tuli diyóre, ítarar zaga zomin accíl de hín, Mogore, Sammare borak gori di félai, tuáñrare ó fara hañsam óile zere, ezonore 10 karar né 20 karar dóre zaga dibo, héçe tuáñra bacá mari táiba de. E tuáñrar hono hók nai. Yá tiyarar hoó foribo né? Yá tiyarar hoó foribo né Rohingya murubbi ókkol? Ó Rohingyar murubbi ókkol, zara Rohingyar hókolla buli ham gorór, Argentina court or maze adde, ICC court ot, ICJ court or maze zara onora aró ekkán tarare koumor mosolaré uza barai diyóre ítara koumor yián, Min Aung Hlaing or case ore de asé onora sukti gorai goríbolla gorí diyo. Héndilla onora Mog bagilla yó, ei Mog bagi Thumia Nengite Tithang Council zedún asé bekkúnore onora statement tuliyóre, siñi kanda tuliyóre duniyar muntu ítara din statement ókkol tuille inore añára deny gorí, inore añára de asé kobul no gorí, añára Rohingya, tamaiya total ói, añárar Arkanor zominor uore nosuli koum de yián duniyar muntu subut asé. Tuáñra sóiyi tammaingore soó. En hoiyóre onora statement nelaiyóre duniyar muntu foila cúrur deny gorí do Mogor statement yiánore. Yar baade onora endilla karo gora fori do onorattú ei Mog bagi Thumia Nengite loi zedún Tithang Council ókkol asé, inore bekkúnore aṭṭu aṭṭa subutor sáñte, documentor sáñte Rohingyar zulum gorí de yiánor, in bekkún loi duniyar dhoóñr dhoóñr court ot zeçé Rohingyar crisis or mamela soler, genocide or mamela soler, héçe ítaralla case goró. Ítaralla yó mani power intok goró. Thumia Nengite loi, Mog bagir zedún council ókkol asé, Thumia Nengite loi, ítaralla yó power intok goró. Subut, aṭṭu aṭṭa subut, onorar muntu gobai sakki asé, gobai sakki asé, onorar foti duniya asé, onorattú dhora no forer, onorar foti fura koum asé, onora zodi hókor sáñte ham goródde óile fura koume onorar sáñt dibo. Ziyán maze fura koume sáñt dibo, yían maze Allah subhanahu wa taala onorar sáñt dibo, incállah, biiznillah. Ó bazi ókkol, zara hók holla ham gorór, Rohingyar murubbi ókkol, añí baki ginor hotá no hoóir. Onora aijjó óile ei Mog bagir hélaf abas tuló, ei Mog bagi íne Rohingyare honodin háinna gorí bazi ókkol, ítara asóli plan, ítara statement nelaiyóre korai siñi kanda tuli hoi di félaiye duniyar muntu. Héçe Rohingyar kissú zomin yián maze kissú no dibo ítarare. Tóile mouka ibá loi ítarare zodi onora no dórodde óile, duniyare hát loi onora zodi ítarare no dórodde óile, Moge Rohingyare sáf gorí duniyattú mitai félaibo. Ítarar erada, ítarar niyot, ítarar plan program beci hóraf. Etolla hoóidde ó bazi ókkol, ó Rohingyar murubbi ókkol, zara hók holla buli ham gorór, hók holla sáñte Allah, Allar nobi hoóidde torika ham gorór bazi ókkol, Mog bagire ítara gorédde, goijjé de adde gorédde, bura hamor bura notija ítara uore fafán. Ítarare yó, ítaralla Mog bagilla yó power intok goró, inore yó genocide or case or asami bano bazi ókkol. وجزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.